Laga, Aguna Music. 1332. Ay, nako. Verde man, ano? Mensyong, verde. Sabi ko na sa'yo mo, lo. Ikakaya, witing ka, witing. Puro ka, witing. RPN Radio Philippines Network Radyo Ronda DZKI Iriga Member Kapisanan ng mga broadcaster ng Pilipinas. Ang oras na ini hatod sa Indo ni Honorable John J. Fortuna, Municipal Councilor na Buwak Camarinesor. Sa panahonin pandemya, pakusugon ang satuyang resistensya, magkakanin masustansyang mga pagkakan, uminom nin dakol na tubig, mag-ehersisyo, asin magpangaji. Sarong mensahe hatod man sa Indo ni Mercy Oliva Almazan Villarreal. This time check is brought to you by Honorable Jesse Bochoy Abunite, City Councilor, Iriga City. Ang programang ito ay hatid sa inyo ng F&S Beauty Salon, owned and managed by Shireen O. Sanchez. Ngunyan, bukas na makukuha sa kanto sana kan East Chapel kan San Nicolas, Iriga City. F&S Beauty Salon. This time check is brought to you by Senator Leila de Lima. Ang porsyon na ini hatod sa Indo ni Kagawad Melnan Robles Moralio. Basta kidaday, hayahay ang buhay. Libre kong San Miguel beer, basta akin ang tansan. Tansan? Sa San Miguel Oktoberfest Instant GCash Panalo Promo, uulan ng up to 100 million pesos in GCash prizes. Buy any San Miguel beer, hanapin ang code sa crown. Kung meron, panalo ka! I-scan ang QR code sa mga posters at Facebook. I-type ang code and win! Sali na! Available in areas where allowed. See posters for full details. Promo runs from September 1 to December 31, 2021. Per DOH FDA CFR permit number 0424 series of 2021. Drink responsibly. Afternoon edition. Oras niya to sa ganyan, 35 minutos, makalihis, an alas 4 nin pagkahapon. Radyo Ronda News Watch. Afternoon edition. Diyos maray na hapon po sa Indugabus. Aldaw kita ko dyan in Webes, pizza 9 kan bulan in Disyembre taon 2021. Makakaibahan ta sa lado technical digdi sa satuyang studio. Si Engineer Abilindon Toralio ang satuyang Chief Technician. Si Tony Saison ang Information Officer. Si Ma'am Kayla Reyago Ligasyon sa opisina. Yaon na tulos ang masunod sa sakuya si Kagawad Elma de Lima-Gaspi. Si Felix Lagrimas, si Ringman, si Rodel Cesar, duman sa transmitter. Ako man po ang sa indong makakaibahan na mahatod kan mga bareta. Ini po si Gloria Prestado Bungais. Headlines kita kan mga bareta sa lado lokal. Kaso udma, igwang darang amay na pamasko sa mga Irigenyo, si Senadora Reza Hontiveros. Rehiyon kan Bicol, naglista na naman nin 5 bagong kaso kan COVID-19. Mga aking daipa bakunado, bawal na magpasyar sa pigbukasan na Plaza Rizal, Asin man, Plaza Kensi Martires, duman sa syudad Canaga. Rank
number 10, Municipal Most Wanted o City Most Wanted Person duman sa tabako arestado. Lokal na gobyerno kan banwaan kan nabwa o balatan kam o tinambak Camarines Sur makondusir nintulong aldaw na COVID-19 mass vaccination drive para man sa adult asin man pediatric population. Ngunya na bulan kan Disyembre. Yan po ang nagkakapirasa na sa mga headlines kan sa tuyang mga bareta sa Radyo Ronda Newswatch Afternoon Edition. ngunyan sa detalyes na kita kan mga bareta sa lado lokal. Kaso udma, igwana naman darang amay na pamasko sa mga taga Iriga si Senadora Risa Hontiveros. Sa paagi ni Risa Hontiveros na tawanan nindugang na islat sa tulong panghanap buhay para sa disadvantages displaced workers tupad kandole. Ana nagkakapirama na mga taga-Iriga. Ginibo ini sa Iriga City Sports Complex an oryentasyon sa Sainda. Mantang ka na nakaaging bulan kan Hulyo, personal na nagtuyo digdi sa syudad kan Iriga si Senadora Risa Hontiveros kasabay naman kan pagkukondusir nin medical mission sa iyang Healthy Pinas Mobile Clinic digdi sa syudad kan Iriga. Mientras tanto, 5 bagong kaso na sana kan COVID-19 ang nailista sa reyon kan Bicol base man sa huring report kan Department of Health DOH Bicol kaso udma. Tulo ka ini hali digdi sa Camarines Sur, saro sa banwaan kan Nabwa, Pili, Asin man syudad kan Naga. Mientras na duwaman duman sa probinsya kan Sorsogon, nahali sa Barcelona, Asin man Irosin. Puro pareho ng 0 new cases an Albay, Camarines Norte, Catanduanes, Asin man an Masbate. Sangon yan, uminabot na sana sa 3,680 o 7.88% ang aktibong kaso kanhelang sa kabilugan na 46,722 na cumulative cases. Mientras tantong 21 ang mga bagong naumayan kung sain hali o 11 kaini hali sa Catanduanes, 8 sa Albay, asin 2 sa Sorsogon. Kung kaya uminabot naman sa 41,169 o 88.11% ang total recoveries sa rehiyon. Sa kaibong kaini, halangkaw man ang bilang kan mga bagong nagadan na uminabot na sa 13. 10 kaini hali man sa Camarines Norte, 2 sa Albay, saro sa Sorsogon kon kaya sa kabilugan uminabot na sa 100 o sa 1,873 o 4.1% ang death toll kan COVID-19 digdi sa rehiyon kan Bicol. Mientras tanto, ang Bicol Region General Hospital and Geriatric Medical Center o Bicol Sanitarium sa pakikipagtabangan man kan lokal na gobyerno kan banwaan kan Tinambak, Camarines Sur
Sa irarom kan administrasyon ni Mayor Attorney Ruil Brioso Toy, Vice Mayor Vel Frades asin man bilog na miyembros kan sangguniang bayan makondusir nin tulong aldaw na COVID-19 mass vaccination drive para man sa adult and pediatric population sa maabot na Disyembre 13 hasta 15 puon Lunes hasta Miyerkules kaining presenteng taon puon alas 7 nin pagkaaga hasta alas 5 nin pagkahapon nagigibon ini duman sa Tinambak Central School 1 Barangay San Pascual, Tinambak, Camarines Sur. Ini bukas man sa gabos na residentes kan na banwaan, Pfizer asin man, Moderna ang gagamiton sa pagbabakuna. Mantang kung na kaibahan ka sa pediatric population, puon sa 12 hasta 17 anyos, magdiretso na sana sa benyo kaibahan man, an si isay man sa saindang magurang o guardian, magdara sana nin balidong ID, magdara nin sa diring bulpin, asin padagos man na magsunod sa minimum health protocol na pigpapautob kan gobyerno. Kung kaibahan ka man sa adult population, nag-iedad 18 anyos pataas, magdaraman nin balidong ID, magdaranin sa diring bulpin, asin padagos paman giraray na magsunod sa minimum health protocol. Aprobitsaran ang programa, tagani man na makatabang na maabot ang herd immunity sa sinambitan ng banwaan. Mientras tanto, dai pa man makakapamasyar sa pinagbukasan na Plaza Rizal, asin man Plaza 15 Martires, duman sa syudad Ganaga, ang mga aki urog na ang mga dai pa bakunado. Ang mga aking mahihiling sa palibot kan sinambitan ng plaza, sisitaron kan mga nakabantay na mga tanod asin man pulis. Ini ang pinagsabi ni San Francisco punong barangay RPN-DZKI na iyong nakakasakop sa Plaza 15 Martires. Ang mga aki o estudyanteng na bakunahan 12 hasta 17 anyos sana ang pwedeng makalaog asin makapamasyar sa mga plaza kaipuhan magpahiling na sana kan vaccination card. Pati na subuot ang mga magurang na kaiba kan mga aki, dapat man na vaccinated para man makapamasyar sa mga plaza sa syudad sigon pa sa punong barangay. Sigon pa ki ni Pomoseno, sinabi kay ni na kaipuhan pa man sunodon ang tamang standard health protocol maski na ngunya na pawara naman ang COVID-19 sa syudad. Kaso banggi, kadakol na mga aki ang nagpasyar asin nagkuapa nin mga ladawan sa mga pailaw. Ultimong detalles kita kan Bareta sa lado lokal. Arestado ang rank number 10 City Most Wanted Person kan Tabako na may kasong prostrated parricide kan Isagibo and manhunt operation kan Tabako City Police Station kan Disyembre 8 kaso udma kaining presenteng taon. Pasado alas 11:30 nin pagkaaga sa harong kan akusado duman sa Barangay San Ramon sa Tabako City. Ang biktima pinagbistong ang suspect pinagbistong si Michael, 33 anyos, may agom, na naka-star sa sinambitan ng barangay. Dinakop ang akusado sa kusog kan mandamiento de aresto
na pigpaluwas kan korte na kan Nobyembre 17, taon 2021 para man sa kasong frustrated parricide na may piyansa ining pinagrekomendar na 200,000 de pesos para man sa iyang libertad. Sa presente, nasa kustodiya naman kan Tabaco City Police Station ang akusado para man sa tamang disposisyon. Mantang tulos man na pinag-umaw ni Police Colonel Attorney Arnold C. Santiago, Provincial Director, ang matrayumpong pagkakadakop sa sinambitan ng suspect. Detalyes man kita kan Bareta sa lado nasyonal, ikinukonsiderar subuot kan Interagency Task Force o IATF. Nasa ngatan nin kaso ang mga daipa maaraman na biyahero haliman sa South Africa na nagtaunin mga salang impormasyon. Arog na sana kan mga contact number sigon ki Health Secretary Francisco Duque III. Napag-araman sa DOH na pitupang returning overseas Filipinos ang pinagahanap ngunyan. Tulo sa inda ang nagtauna ni numero kan sa inda man na ahensya asin bakong personal. Saro ang nagtauman nin salang numero. Saro ang bakong kompletong numero asin dua ang dain na makontak na numero. Sinabi man ni Health Undersecretary Maria Rosario Vergere na may paninimbagan ang mga biyahero sa irarumkan Republic Act 11332 o Law on Reporting Communicable Disease nin huliman sa pagtatao kan mga salang informasyon. Kasudma na syerto na kan gobyerno ang saro sa 8 biyaherong Pilipino na pinagahanap. Ang sinambitan ng biyaherong Pilipino naka-home quarantine na asin da ima nagpapahiling nin ano man na sintomas kan COVID-19. Negatibo man ang resulta kan sa iyang RT-PCR test. Mientras tanto, nagpuon naman na magtaas ang employment rate kan Pilipinas mientras na nakaka-recover ang nasyon sa COVID-19 kanakaaging bulan kan Oktubre, sigun sa Department of Labor and Employment o DOLE. Base sa October 2021 Labor Force Survey, tumitaas nin 235,000 ang bilang kan mga Pilipino na nagkaigwa nin trabaho. Hali sa 592 milyon kan nakaaging Setyembre suminakat ini sa 43.826 milyon sa Oktubre. Sa employment rate suminakat ini nin 1.5% hali sa 91.1% kan nakaaging Setyembre pasiringon sa 92.6% kan nakaaging Oktubre. Buminaba man ang unemployment rate kan onin 7.4% hali man sa dating 8.9% sa kaparehong mga bulan. Naglalaom ngunyan ang DOLE na madagos-dagos na ang pagbangon kan labor market kan Pilipinas mientras na nagbubukas ang mga negosyo, pabrika, asin man mga industriya nin huli sa padagos na pagbaba kan mga kaso kan COVID-19. Mientras tantong suminakat man sa 862,000 ang underemployment level kan nasyon na nangangahulugan na dakul pa man na dapat gibuhon para mapakarhay ang labor market. Sigun man sa DOLE sa irarom kan sa indang Employment Recovery Agenda kan NERS Task Force, aboton sa 2.8 na individual ang naalalayan ninda. May 129,000 na establishmento ang natabangan na nagresulta kan pagkakaigwa nin 780,000
119 bagong trabaho. Sa report kan Philippine Statistics Authority o PSA, uminabot na sa 3.5 milyon ang bilang kan mga Pilipino na jobless kanakaaging Oktubre. Anom na riyon ang nakapaglista ninhalangkaw na unemployment rate ini ang Calabarzon 10.3%, Mimaropa 10.0%, National Capital Region 9.2%, ang riyon kan 5 9.0%, Region 1 8.4%, Asin man ang Region 8 7.6%. Mientras tanto, daina ididestino sa mga quarantine control points ang mga pulis na daipa bakunado. Ini ang pinagtaonan man ni nindoon ni PNP Chief General Leonardo Carlos ninhulita kaipuan paman na magpadagos sa pagtatrabaho ang mga pulis na bung magpabakuna. Sigon ki Carlos kaipuan nindang isagibo ang reassignment kan mga ini sa low risk tanganing makapagtrabaho na dai na i-expose sa COVID-19. Sinabi ni Carlos na dai niya tutugutan na ang mga unvaccinated personnel excuse sa trabaho ninhuli tadagos paman ang sa indang mga sweldo. Pwedeng ibugtak ang mga ini sa administrative work. Ginigibuhan naman ninda nin paagi ang polisiya na ipinagluwas kan Interagency Task Force na No Jobs, No Work policy. Mientras tantong pinaglinaw kan PNP Chief na dai makakaapiktar ang vaccination status sa promotion kan sarong police officer. Naglalataw sa datos kan PNP Health Service, haros gabus na mga pulis bakunado na, apwera na sana sa 1,771 o 0.79% mga personahes. Nasa 299 sa mga ini habong magpabakuna ninhuli sa medical man na rason. 194 sa ini allergy, 393 mga badus. Mientras na 63 ang lactating mothers asin man, 69 ninhuli man sa religious belief. Nasa 212,880 na personahes o 93.98% sa bilog na police force and fully vaccinated, mientras na 11,788 or 5.22% ang nakaresibi naman kan enot na dose. Mientras tanto, pigtutugutan naman na makalaog sa Pilipinas ang mga Pilipino, asin man mga dayuhan na diplomats maski hali pasinda sa mga red list countries bilang pagsunod kan Bureau of Immigration sa resolution kan Interagency Task Force for the Management of Infectious Diseases. Sinabi ni BI Commissioner Jaime Morente na daina kaiba sa travel ban ang mga sinambitan ng base sa resolution na ipinagluwas kan IATF kanakaaging Nobyembre 25. Nagpaluwas man nin surat ang Department of Foreign Affairs sa senda kana nakaaging Disyembre 2 mapadapit sa bagong pulisiya. Idinugang pa ni Morente na sakop man kan exemption ang mga kwalipikadong defendants kan mga diplomats arog na sana kan sa indang agom asin mga legal na aki na may kapot na balidong diplomatic o official na pasaporte. Iba pang detalyes kita kan sa tuyang mga Bareta. Pigpalawig kan manufacturer and shelf life o buhay kan nagkakapirang bakuna kontra COVID-19 na napaso, tanganing padagos pang magamit kan publiko sa sinasagibong vaccination drive kan gobyerno. Sinabi ni Health Secretary Francisco Duque III na nagsurat sinda sa kumpanyang Pfizer
para man palawigon ang shelf life kan sa indang mga bakuna. Matapos nindang isinagibo ang stability studies kan sa indang bakuna, in-extend ninda by 3 months sigon kidoki alagad dain nasambit kung pirang doses kan bakuna ang sakop kaini. Nakipag-ulay naman ang sekretaryo sa AstraZeneca kan Lunes para man sa posibilidad na palawigon ang shelf life kan sa indang bakuna. Sa presenting nagbibilog nin report ang DOH kung tano tadain nagamit ang mga bakuna antes man mag-abot ang expiration date kan mga ini. Mientras tanto, pigpapaimbestigaran ni Philippine National Police Chief Leonardo Carlos ang nangyaring accidental firing sa laog kan police training camp na ikinalugad kan duwang pulis sa La Union kan nakaaging aldaw. Base sa report, haliman sa Police Regional Training Center 1, nangyari ang insidente alas 3:30 nin pagkahapon kan Martes sa San Andres Bonifacio Room kan Regional Training Center 1 sa Barangay Poblasyon, Aringay, La Union. Nagsasagibo subuot nin lecture si Police Corporal Benny Dufayat, 32 anyos sa iyang mga trainees na kabali sa Bravo Company o mahigmayan asin man ipinagtutukdo ang basic parts of firearms and gun safety rules o pagkapot asin man pag-asimbol kan armas kan biglang puminutok ang badil asin man tinamaan si Patrolman John Conrad Villanueva, 23 anyos asin man si Dufayat. Si Dufayat nalugadan sa kamot mientras nasahita man si Villanueva. Dinaraan duwa sa Caba District Hospital. Ang mga trainees nagsasairarom sa Public Basic Recruit Course na pag-araman na ang firearms, familiarization, pagpapahiling kan paggamit kan kalibre 45 pistol na badil. Sinabi ni Carlos na kaipuan na liwat na rebisaron ang pulisiya sa pagtutukdo sa pagkapot kan badil tanganing malikayan ang kabaing na insidente. Subuot ang badil ang pangenot na armas kan mga pulis kaya dapat sana na tama ang pagkapot kaini asin man may bastanting karaman ang nagtutukdo. Yan na po ang naging katripunan kan sa tuyang pagbabareta sa Radyo Ronda Newswatch Afternoon Edition. Maray na hapon na sana sa sakuyang classmate si Juicy Tadeo dyan sa syudad Canaga, asin man si Ate Nancy Ibarrientos Lagatik, digdi sa Barangay San Antonio sa syudad kan Iriga. Nakaibahan ta sa lado technical si Engineer Abilindon Toralio ang Chief Technician, si Tony Saison ang satuyang Information Officer, si Ma'am Kayla Rhea Goligasyon sa opisina. Maray na hapon man kay Randy Archaga Santesas. Si Felix Lagrimas, siringman si Rodel Cesar duman sa transmitter. Ako man po ang sa indong nakaibahan na nagatud kan mga bareta sa Radyo Ronda Newswatch